Tere, mina olen Rebane. Ja mina olen Adele. Teie ees on Tudeng TV uudistesaade. Täna saates tudengid hakkasid Tartus uut raadiot tegema. Saame teada, mis linnanägu on Tudengi Eurovisiooni võitja. Õppejõudude naljakad lood. Kuidas jõuda kõige kiiremini loengusse. Toimus TLÜ karikaturniir võrkpallis. Ja nüüd kõigest lähemalt. Genialistide klubis tegutsev Generaadio on ainus reklaamivaba raadio Tartus. Uues raadios saab kuulda mitmekülgsetel teemadel jutusaateid ja mõnusat muusikat. Kell on 2 öösel ja te kuulate Generaadiot. Nii salvestavad Generaadio hommikuprogrammi toimetajad täistunni kõlle. Hommikuprogrammi ennast aga veel ei ole, kuna toimetajatel ei ole lihtsalt võimalust piisavalt vara majja sisse saada. Selleks majaks on Tartu subkultuuride maja Genialistide klubi, mille ühes tagumises ruumis raadiot tehaksegi. Kõrval köök, üleval peoruum. Näete laest, kus pidu käib. Sellest ruumist on Generaadio kasutada aga vaid pool. Varem elas siin Genklubi helimees. Ja siis, aga kuna ta oli siia oma ukse ette pannud, siis kui ta ära läks, siis ta võttis ukse kaasa. Ja sellepärast pole siin ust ees ja need suusad on jäänud siia spordibaasi ajast ja nad rändavad igal pool ja nüüd nad on jäänud siis siia. Ka tehnikaga raadio ei hiilga. Helipult on pärit peatoimetaja kodust. Keegi annetas mikrofoni ja linna toetuse eest osteti korralik arvuti. Kõik on nagu hästi minimaalne ja siuke nii vähe kui võimalik, niimoodi, et saab hakkama. Aga siukest nagu, isegi toolil pole seljatuge. Siukest mugavat tunnet ei ole. Vaatamata raskustele tegutseb raadio juba 1,5 kuud ja kui algul olid saated salvestatud sageli isegi toimetajate kodudes, siis eelmisest nädalast algasid otse-eetrid. Viimati kui otsesaade oli, siis oli siin lausa 6 inimest ja nad mängisid siin stuudios otse, nii et põhimõtteliselt terve orkester oli siin olemas. Ja siis nad kuidagi said niiviisi siia ära paigutatud ja pluss veel see, et selle ainsa mikri taha. Kuulajaid oli meil täpselt 29 otsesaate ajal, aga isegi korduse ajal oli umbes sama palju. Niipea, kui hommikuprogrammi tegijad saavad võimaluse majja tulla hommikul enne kella 7, algab ka igapäevane hommikune otse-eeter ja tulevikus plaanib peatoimetaja laieneda internetist Tartu raadiovõrku. Minu meelest Tartule sobib siuke raadio küll. Noored inimesed teevad, üliõpilased enamasti, kultuurisaateid. Väga Tartu ju. Mark Schandeli, Heleri Tamme, Tartu. Eelmisel neljapäeval toimus taas heategevuslik tudengite Eurovisioon. Omavahel võtsid mõõtu 10 eriilmelist muusikakollektiivi. Juba 5. korda toimus TTÜs heategevuslik üliõpilaste vaheline lauluvõistlus tudengite Eurovisioon. Võistlus tulla astusid Bloody Mary, Morki Mains, Marko Kaar, Miina Rikka, Martin Kala, Siret Tuula, Allar Ostrak, Non-kvartett, Barbaree, The Fuse, ning Anonymous Animals. Publiko ja žürii ühtsel meelel võitis 6-liikmeline vokaalansambel The Fuse. Žüriiliige Laura Prits oli võitjatega väga rahul. Ma ütlen, et see, kes võitis, see oli mu isiklik lemmik. Võitis kohe külmavärinat ajale ja väga hea. The Fuse usub, et tudengite Eurovisiooni võit avab neile väikeseid luuke. Iga väike kivik on oluline. Jah, kohe kui keegi saab sinust nagu teada, siis see on hea ja see aitab kaasa. Kuna kõik ansambli tüdrukud õpivad Tartus ning poisid Tallinnas, siis uurisime, kumma linna nägu nad on. Ma arvan, et pigem Tallinna, aga kuna Kaia elab Tartus, siis tema kindlasti teeb Tartus. Ei, tegelikult on ikka Tallinna nägu, sellepärast, et me oleme kõik algselt Tallinnast pärit.
ja kuna proovid toimuvad ka Tallinnas ja see on selline ühendav linn. Utoopilisi plaane Diffuse'il tulevikuks pole. Mina isiklikult ei osanud unistada. Ma arvan, et ka, et oleks hetkel kõige realistlikum unistus. Ja me läheme samm-sammult. Peakorraldaja Marta Hangi sõnul on iga tudengite Eurovisioon omamoodi, nii ka sel korral. Eks iga tudengite Eurovisioon ole omalaadne, aga esiteks see, et meil juba oli esimene välismaa esineja, eks? Ja teiseks, et meil oli esimene acapella ensemble, et need oleksid suure lisandväärtuse selle. Korralduslikult kontsertõhtu sujus. Ma kartsin seda, et meeskond ei tööta ja kõik on hästi segamini ja ütleme nii, et minu 2 õudusena nagu ei läinud õnneks täide. Kõik läks hästi. Piletite müügist ja SMS-hääletustest saadud kogutulu 573 € annetati leinalaagrile rütmipillide soetamiseks. Naljakuu puhul toome teieni humoorikad lood Tartust ja Tallinnast. Kuna nüüd tulemas 1. aprill, siis missugused lõbusad humoorikad hetked tulevad teile just meelde ülikoolis olles? Et mulle enesele üliõpilase ajast tuleb meelde see, kuidas omal ajal üks õppejõud, keda ma ka siin täna nägin, üks Tartu Ülikooli õppejõud, kui tema naerma hakkas, siis ta naeris nõnda, et kõik naerisid selle peale, kuidas ta naerab, mitte selle peale, missugune oli see naljakas lugu. 1. aprilliga, aga mulle tuleb meelde üks kõige esimesi loenguid, kui tudeng sai ise oldud, kuidas siis õppejõud enne loengu algamist ütles meil esimese kursuse tudengitele, et nii tudengid, vaadake endast paremale, vaadake endast vasakule, jätke meelde, kes need teie kaaslased on, arvestage, et 12-3 ei lõpeta. Ükskord loengus, meil oli nagu topeltloeng ja siis esimese loengu perioodi lõpus nagu tuli õppejõud sinna loengu ühele ette ja ütles, et aga teate, et täna jääb see teine loeng poole ära, sest täna on Kalevi ja Rocki mäng, et lähme kõik koos seda vaatama ja teine pool jäigi ära. Kaks asja või 2 sellist seika, et üks on see, et ma olen läbi aegade arvanud, et ma olen suhteliselt selline hea ja selline emotsionaalne loengupidaja, käed käivad ja sülge pritsib ja ohohoo ja ahahaa ja siis ükskord peale loengut kuulen, kuidas üks tudeng helistab teisele või seal räägivad oma vahel telefoni teel ja siis räägivad, Kuusiku loengust tulen ja siis kuulsin, kuidas ta siis vastust tuli, et kas tal olid jälle silmad kinni ja siis mul oli ära tundmise või hetk või arusaamise hetk, et ohoh, et kas mul on silmad kinni loengus. Nüüd aastaid hiljem ma olen küsinud seda tudengite käest ja selgub, et mul ongi loengus lugedes silmad kinni. Ma küll aasta otsa üritasin niimoodi anda loengut, aga silmad vesivad ära ja seetõttu iga kord, kui ma loengut alustan uue grupiga, siis ma ütlen juba ette ära, et mul väga suure tõenäosusega silmad kinni, aga see näitab, et tekst on peas. Matemaatilise analüüsi õppejõu käest enne kontrolltööd viimases loengus üritasin siis küsida, et mis tüüpi ülesanded võiksid ka sinna kontrolltöösse tulla või teemad. Nagu vähe on aega, et jääks meile valmistuda ja vastus oli selline, et võib-olla ma näen seda täna öösel unes. Ja siis üks teine lugu on ka tegelikult, üks sõber mulle rääkis, et õppejõud oli ostnud talle uue kella ja see oli kuldkell, siis ta mõtles, et ta poeb talle natukene, aga ta läks nagu kohvinurgast talle ligi ja tal oli kohvitops käes ja küsis, et lugupeetud õppejõud, et mis kell on? Õppejõud muidugi on viisakas härrasmees ja hakkas kella vaatama, kui tal kohvitops oli samas käes, siis ta valas selle endale lihtsalt peale ja see oli päris piinlik kõigi jaoks. Aga teine võib-olla lihtsam on selline, kus see on mõistega seotud, ehk siis on olemas selline ütlus, et on sigin-sagin, ehk siis inimesed sagivad ringi. Ja jälle keset loengut räägin seal turunduse teemadel, et näed kaubanduskeskuses seal inimesed sigivad ja sagivad ja siis poole pealt lause seisma, et tegelikult nad ei sigi, nad ainult sagivad seal. Rahval oli nalja ka palju jälle loen. Ilmselt on iga tudeng olnud olukorras, kus loengu alguseni on vähem aega jäänud kui kohale jõudmiseks. Eksperimentaaltiim proovis, kuidas oleks kõige mõistlikum loengusse kiirustada. Tere! Täna vaatame, kuidas saab kõige kiiremini rääguühikate juures Tallinna Ülikooli. Kasutame 4 võimalust. Mina lähen ühistranspordiga, Adele läheb autoga, Lukas läheb jalgrattaga ja Imre jookseb. 3, 2, 1, läks!
Järgmine peatus Lilleküla jaam. Kolmasta. Hommikul. Oi, kes see tuli? Kas sa võid kasutama kas autot või jalgratast liiga kaua? Buss ei ole see. Ja nagu selgus, ühistranspordiga kõige kiiremini ei saanud. Muidugi me jäin trammist maha, see ka võib-olla mõjutas. Kõige kiiremini sai kooli ikkagi autoga, siis rattaga ja siis üle majade joostes. Alguse sai järjekordne TLÜ karikaturniiri etapp, seekord võisteldi võrkpallis. Valati nii higi kui ka pisaraid. Nii mõnigi tiim sai põrmustatud. Parimad tiimid kohtuvad aprillikuu jooksul finaalmängudes. Tudeng TV raporteerib, et erapooletud uudistagentuurid raporteerivad, et Pastuku 29. ja 30. päeval mängis võitmatu Tudeng TV võrkpallimeeskond 3 mängu, millest kaotati 2. Päev algas painutuste ja venitustega, kus kartmatud Tudeng TV-lased teravdasid meelt ning karastasid lihaseid. Õhus väreles pinge, kui vaprad valgesärklased platsil oma kohtadele asetusid. Siht oli selge. Vastane tuli põrmustada. Terve päeva püsis Tudeng TV meeleolu sihikindel ning armu ei antud kellelegi. Õhus rippus vaikus, kui vastaseid põrnitseti. Kuulda oli ainult täpseid ning kalkuleeritud paugatusi, mis kajasid saali seintelt kui Seusi enda piksenooled. 26. ning 27. aprillil toimunud karikaturniiri finaalmängul sai edasi kehakultuurivõistkond Pill Lõhke 3. kurs ning matemaatika ja loodusteaduste institutsioon, tiim Lihtsalt Pall riigiteaduste institutsioon, võistkond koalitsiooni läbirääkimised. Aga me kõik teame, kes tegelikult võitjad olid. Tänaseks kõik! Vaadake meid järgmisel nädalal! Kohtumiseni! Kohtumiseni!